A hythen syl y pasg ar S4C nawr dyma'r ifyn estynedig o Dechrau Canu, Dechrau Canmol. Nos y dda i chi. O Gapel Tabernacl Treforys y daw Dechrau Canu, Dechrau Canmol heno, rhaglen arbennig estynedig i ddathlu sil y pasg. Nawr bu cysylltiad agos wrth gwrs rhwng y capel hwn a chanu corawl dros y blynyddoedd, ac yn sŵn y cor ymeibion y byddwn ni yn canu mawl heno. Dros 300 a hanner o leisiau i gyd yn aelodau o gymdeithas cor ymeibion De Cymru, ac yn cadw cwmni iddyn nhw dau o unawdwyr ifanc disgleiria Cymru ar hyn o bryd, Fflur Wyn a Rhys Meirion, i gyd yn uno i gyfeirion meddyliau ni at wir neges y pasg. Hugh Tregelles Williams i wrth yr organ, ac o ystyried ble un i heno, wel, dim ond un dewis oedd na i arwen, Alwyn Humphries, arweinydd Cor Meibion Treforys am chwarter canrif, cyn iddo fe godi'r baton am y trola ychydig wythnosau yn ôl. Ond teulu un arall o arweinyddion enwoca Cymru sy'n gyfrifol am y dôn agoriadol heno, y dôn Arwelfa, o waith John Hughes, a'i frawd Arwel Hughes wedi threfnu ar gyfer y Cor Ymeibion. No.
Wel, gwych iawn, a diolch i'r cwr am agoriad cyffroes i'n myfyrdod i. Wel, nesaf fe gewn ni'r cyfle cyntaf heno i fwynhau cyfoedd llais Rhys Meirion, y tenor o Dremadog. Nawr, athro oedd Rhys yn wreiddiol, a dim ond y 1997 y penderfynodd e newid cyfeiriad a mentro arni fel un awdydd proffesiynol. A'r penderfyniad hwnnw wedi talu iddo ar ei ganfed, a chyment o alw amdano bellach i ymddangos yn rhai o neuaddau cerdd a thai opera enwoca'r byd. Yn wir, ym mis Mehefin leni, mae yn ei throiddi am Awstralia am gyfnod o 8 mis i ganu ar lwyfan y tŷ opera yn Sydney. Wel, hyn o mae Rhys am agor gyda Thôn Price, Daniel Pryddro, a geiriau addas iawn dyfed, i galfaria tro fy wyneb, ar galfaria gwyn fy myd. Diolch o galon i'r Rhys am ei gyfraniad a phob hwyl iddo fe yn Sydney. Nawr, ym 1962 y ffurfiwyd Cymdeithas Core Meibion De Cymru. 6 ar 20 o gorau'r de yn dod at ei gilydd ymwreiddiol gyda'r bwriad o gynnwys holl gorau Cymru o dan un ambarel. I'w helpu nhw gydag unrhyw broblem allai godi a hefyd i feithrin a hyrwyddo gwaith y Core Meibion. Bellach, mae 78 o gorau Cymru yn perthyn i'r Gymdeithas, a thros 20 arall o'r tu hwnt i Glawddoffa, hefyd yn gysylltiedig. Wel, heno mae 11 o'r corau hynny yn cadw cwmni i ni. Aberhonddu, Cwman,
Cwmogwr, Hendigwyn ar Daf, Llandybie, Morlais, Mynydd Mawr, Penfro, Porth Tywyn a Chôr Clwb Rygbi Treforys, yn ogystal â chynrychiolaeth o Bwll Glo Snowdown yn Swydd Caint. Llanfair yw'r dôn wedi threfnu gan Mansel Thomas a geiriau Pant y Celyn, gwyn a gwridog hawddgar iawn yw fy nwylyd. Yr amen mawreddog gan y côr unedig. Llais hyfryd Fflur Wyn Glywni nesa. Fflur yn un o blant y Gwter Fawr o bentre Bryn Aman ac yn gyn ddisgybl yn Ysgol Gyfun Ystal y Fera. Fe ddath i amlygrwydd o gyfnod cynnar yn enillydd cyson yn ei gwyliau cenedlaethol ni, gan gynnwys ennill Ysgoloriaeth Bryn Terfel. A'r llynedd fe enillodd i radd dosbarth cynta yn yr Academi Gerdd Frenhinol yn Llundain. A bellach, mae yna alw mawr am ei gwasanaeth hithau hefyd gan gymdeithasau corawl ag operatic ar hyd a lled Gwledydd Pryden a Thu Hwnt. Diolch i'r Ior yw unawd Fflur heno. Awdur y geiriau yw R. Emyr Jones a'i frawd T. Gwyn Jones bu ar gerddoriaeth. Diolch sy'n ein calon am o
hyfryd iawn a bydd fflir nôl yn y man i ymuno ar Rhys Meirion. Fe drwn ni nawr at un arall o'r hen ffefrynnau, ond emyn tawelach mwy myfyrgar y tro hwn gan y cor. Geiriau i Ian Gwyllt, mi glywaf Dyner Lais yn galw arnaf fi, a threfniant John Tudor Davies o'r Dôn Gwahoddiad. Ry'n ni nawr am droi o Dynerwch y Dôn Gwahoddiad at Fawredd Morte Criste. Cerddoriaeth Emrys Jones a throsiad Cymraeg Bedo Jones o eiriau gwreiddiol Isaac Watts, y gŵr sy'n cael y clod am gyflwyno emynau cynulleidfaol i Loegr ar ddechrau'r 19fed ganrif. Nawr mae llawer wedi disgrifio'r geiriau gwreiddiol hynny, when I survey the wondrous cross, nid yn unig fel emyn mwyaf Isaac Watts ei hunan, ond fel emyn mwyaf yr iaith Saesneg. Y geiriau wedi seilio ar epistol Paul at y Galatiaid, geiriau sy'n mynd â ni at graidd neges y Pasg cynta. A heno, mae Rhys Meirion yn ymuno â'r cwr i gyflwyno'r genadwri i ni.
Nodin gorfoleddus i gloi morte Christe. Deus salutis yw'r eminesa, tôn gyfarwydd llef o waith Gytyn Arfon, wedi threfnu unwaith eto gan Mansel Thomas. Geiriau Cymraeg David Charles, a'r trydydd pennill yn enwedig yn creu'r naws priodol ar gyfer Sul y Pasg.
Deus Salutis ar dôn llef. Mawredd Crist gaiff i glodfori yn yr emyn nesa, un arall o ffefrynnau mawr y core a'r cynulleidfaoedd ers blynyddoedd lawer. Bryn Myrddin yw'r dôn a Titus Lewis, awdur y geiriau, yn gweld y mawredd hwnnw ym mhob agwedd o fywyd Crist, yn enwedig felly yn ing a dioddefaint, ond hefyd gorfoledd y groglith a'r pas cynta. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun, geiriau cwbl gymwys i gyfleu gobeth y trydydd dydd. Wel, fe gaiff y cor hoi haeddiannol nawr wrth i'r Rhys a Fflur ddod at ei gilydd i gyflwyno'r emyn nesau ni. Nawr, teitl deuawd y ddoe ar gryno ddisg ddiweddar Rhys yw Mae'r Gân yn ein huno, a gino gyda'i gilydd yma nhw heno eto, i gyflwyno i ni Dôn Pen Parc J.T. Rhys, a geiriau dwys John Elias, sy'n waith eto yn cyfleu holl ddioddefaint y groes a buddigoliaeth y bedd gwag. Devil, yes, in love.
Diolch i'r ddau am ddatganiad hyfryd. Wel, i ni wedi cyrraedd yr amen ola am heno, ac rwy'n siŵr y byddech chi gyd am i fuddiolch i holl aelodau Core Meibion De Cymru am gyfoeth y canu, i Huw Tregeles Williams am i gyfraniad Maestrolgar E, i'n harweinydd ni Alwyn Humphries, ac i'r ddau un awdydd, Fflur Wyn a'r Rhys Meirion. I gyd wedi cyfrannu at wledd o gân a defosiwn priodol iawn hefyd ar nos i'l y Pasg. Tydi ar oddais diw'r emyn sy'n cloi cyfuniad perffaith o eiriau tu Roland Hughes a thôn Arwel Hughes. Tan yr wythnos nesaf o Gapel Tabernacl Treforys, hwyl fawr iawn i chi gyd.